Rhun ap Iorwerth. Yn eglwys gadeiriol Bangor heddiw, mae teulu, cyfeillion ac edmygwyr yn cofio, yn diolch am ac yn dathlu bywyd Irfon. Dos Pryn angen defnyddio'i enw llawn o, mi ddath Irfon Williams i'n sylw ni i gyd drwy frwydr yn erbyn canser. Mi oedd hi'n frwydr bersonol iddo fo, brwydr am ei iechyd a'i fywyd ei hun. Mi oedd angen dewrder a phenderfynoldeb ar gyfer y frwydr honno ac mi ddangosodd Irfon hynny fil gwaith drosodd. Ond mi drodd frwydr Irfon yn un dros bawb, oedd yn neu oedd wedi wynebu'r un argyfwng mewn bywyd. A phob un allai wynebu hynny rywbryd ac mae hynny yn cynnwys pob un ohono ni. Yn helpu'r tenor Sys Meirion i safio gwallt Irfon. Yn eisteddfod yr erdd yn y bala, ces i gwarfod o gynta ar ôl i diagnosis. Codi arian oedd yn nod bryd hynny ac mi oedd codi ymwybyddiaeth yr un mor bwysig i Arfon. A chodi i Irfon, a chodi ymwybyddiaeth yn ei eiria o hawl i fyw, yr hawl i driniaeth, yr hawl i bawb gael pob cyfle posib i oroesi yn erbyn creulondeb canser. Fe oedd yn briodol iawn bod Irfon wedi dod yn aelod allweddol o'r panel ar adolygu ceisiadau cyllido cleifion yng Nghymru, a bod hynny wedi arwain at system fydd, dan ni gyd, yn gobeithio'n arwain at ragor o degwch i gleifion lle bynnag y maen nhw. Ond heddiw, wrth i ni anfon ein cydymdeimlad dwysaf at ei wraig Becci a'r plant, dan ni yn cofio Irfon, y gŵr bonheddig oedd, ac a fydd yn parhau yn ysbrydoliaeth i gymaint.